بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga taymanghud namu' ha agama, yari na isab kita ha waktu amuin maniyu'-tiyu' dumihil pangadjian. Amuin pangadjian kiyawa' ta atawa kan pangadjian sin kita, kissa kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil miyabut na kita ha manga sabab pagsabar sin manga sila sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban kahugut pangamdu sin nila ha agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Panagnaan sabab amuin mayta' sila ha biya' yadtu na panandas, panukas, kasigpitan, panguntara kanila sin manga sila sulang amuin way kimahagad, nag-iman pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul niya sallallahu alayhi wasallam, sambil amuin nanghilu-hala' sila, binsana' nila in kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sa' minsan bihadtu masi-masi in kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha pag-agama, agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Hambuuk dayn ha manga sabab هو الإيمان بالله وحده. Amuna in pag-iman, pamarachaya, pangahagad pa Allahu subhanahu wa ta'ala. ومعرفته حق المعرفة. Iban kaingatan nila in kasabunnalan sin mattan pangingat. Iban in pag-iman, amuin mattan bang nakabutang na duun pa pangatayan sin hambuuk bariman, mabiya' siya in pag-iman niya, mabiya' siya kahantang sin būd. Amuin landu' in tugas niya, iban landu' in kamdus niya. Minsan pa unu in hinangun, amuin jumatu kaniya, in pangatud niya, biya' manga kalaul kahapus ha dunya ini, nating da yadtu kaniya. Minsan pa biya' diin in laggu', in taud, sin panandas, atawa kan kamumulahan, atawa kan unu-unu na, amuin ini ginis babarapa tibayhuan kasigpitan, na sabab sin pag-iman niya yadtu malawa' in biya' manga laul yadtu, atawa kan kasandalan niya, kasabalan niya. Hangkan, hambuuk dayn ha manga ini nahinang sabab hikiyakamdus sin manga sahabat, sabab pag-iman nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. فلا يبالي بشيء من تلك المتاعب. Niyanating nila ra minsan unu in jumatu kanila. أمام ما يجده من حلاوة إيمانه وطراوة إذعانه. Unu-unu na duun amuin mahinang sabab hikapagang sin pag-iman nila, di' yadtu mahinang sabab hikamurtad nila atawa kan hikababa' sin pag-iman nila, hikaig sin limu' sin pag-iman nila, bat malaingkan masi-masi in limu' sin pag-iman nila, iban masi-masi in pagyakin nila. Hangkan bayta' sin Allahu Ta'ala, فأما الزبد فيذهب جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Ini in kinaya laung sin manga mufassir, adapun in pagiyanun shirik atawa kan unu-unu na maksiyat, in yaun magkalawa' da. وأما ما ينفع الناس, adapun unu-unu na amuin hikamumpaat pa manusiya', amu yaun in tumaptap. In tau nagtatawhid, nananawhid, in yaun tumaptap. In tau ha kasabunnalan, in yaun tumaptap. In tau ha lawm pagtaatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, timataptap siya. In tau nag-ikhlas pa Allahu Ta'ala, taptap siya duun. Adapun in simusulang, in manga sila nagsishirik, in manga sila nagbibid'a, ini malawa' da yaun sila. ويتفرع من هذا السبب الوحيد أسباب أخرى. Awn da isab ini biya' manga sabab dugaing, in hikaruwa niya, قيادة تهوي إليها الأفئدة. Pagnakura', amu in magad duun in pangatayan. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم هو القائد الأعلى. In kiyaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, siya na in nakura', amu in nakura' sataas-taas na amu in mapatut hinangun suntuan. Bang makatu ha sipat sin pagnakura', way na makatu ha sipat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. للأمة الإسلامية بل وللبشرية جمعاء. In pagnakura' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha ummat Islam ini, iban na ha katan manusiya', way dumaug kaniya. Hati niya, nakalandu' in biya' manga sipat darajat sin pagnakura' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hati niya leadership niya. يتمتع من جمال الخلق. In kiyaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagdara, nag-agad sin salingkat-lingkat pi'il palangay. وكمال النفس, sarta' in siya jukup sampurna' biya' manga sipat sin pamaranan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. ومكارم الأخلاق, iban pangaddatan, amu in pangaddatan landu' in sampurna' niya. والشيم النبيلة, iban in siya bang manga ini katu' bihaun hero dakula'. والشمائل الكريمة, iban in kiyaunan niya amu in pangaddatan mulia. بما تتجاذب إليه القلوب, amu in mahinang ini pangagaran suntuan sisinguran sin pangatayan. Kasusuban sin pangatayan. وتتفانى دونه أعلى قمة من الشرف. Iban in kiyaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakalandu' in biya' manga honor niya, in siya landu' honorable, sarta' in siya nagdara sin karayawan, iban kalabbihan, iban sin kasipug, hati niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam landu' in sipug niya. والأمانة, kapangandulan, والصدق, iban ini pagsabunnal, iban ha katan dan sin karayawan. Wayruun pa dayn ha manga manusiya' amu in kiyadihilan biya' kiyadihil ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ويشك فيه أعداؤه فضلا عن محبيه ورفقائه. Iban in biya' manga kuntara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun sila nagduwa-ruwa ha lingkat iban dayaw sin pangaddatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labay dayn ha biya' manga kalabbihan sin manga limalasa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam iban kasahabatan niya. Sabab wayruun dayn ha manga bichara, kalimat, kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, buwat malaingkan biyubutang tiyataw sin manga kasahabatan niya duun pa pangatayan sin sila. Iban biyubutang nila, way sila nagduwa-ruwa, in bichara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yaun bunnal. Sambil kiyabayta', napun in duwa, in tu manusiya', tu taud sila, tu manusiya' dayn ha bangsa Quraysh. In kiyaunan nila nakarungug sila kabtangan dayn ha Qur'an sa' tapuk. Na hati niya nakarungug in tu tau ini dayn ha bangsa Quraysh ini kabtangan dayn ha Qur'an. ثم انكشف سرهم, sambil nabukis na biya' manga sikretu nila yadtu. Hati niya kaingatan na sin hambuuk pa hambuuk, in sila nakarungug dayn ha Qur'an. فسأل أحدهم أبا جهل. Imasubu in hambuuk dayn ha tu ini kan Abu Jahal. In Abu Jahal nakalambut siya dayn ha manga tu amu in nakarungug dayn ha Qur'an. ما رأيك فيما سمعت من محمد؟ Unu laung sin hambuuk ini ha panali' mu, ha tungud sin diyungug mu kan Muhammad? فقال: ماذا سمعت؟ Di' na ipa sin Abu Jahal, unu laung niya biya' manga diyungug, ماذا سمعت, unu in diyungug mu? In agi sin Abu Jahal. تنازعنا نحن وبنو عبد مناف. In agi sin nangasubu. In kami laung niya naawn biya' manga pag-discuss namu', iban sin Bani, anubu' sin Abdu Manaf. أطعموا فأطعمنا. Naawn biya' manga pag ini, pag-iyanun, paglumba'-lumbay. Hati niya awn pag-competence. Nagpakaun sila, nagpakaun isab kami. وحملوا فحملنا. Siyabaran nila, siyabaran namu' da isab. Diya nila, diya namu' da isab. وأعطوا فأعطينا. Dimihil sila, dimihil isab kami. حتى إذا تحاذينا على الركب. Sambil na biya' kami kahantang hambuuk sasakatan. وكنا كفرس رهان. Na in kiyaunan namu' na biya' kami hambuuk kura'. Amu in kura' sibu' in dagan niya, sibu' in laggu' niya. قالوا لنا نبي يأتيه الوحي من السماء. In agi sin Banu Abdi Manaf, in kami awn nabi dimatung kāmu', nagdara wahyi dayn ha taas sin langit. فمتى ندرك هذه؟ Kunu' niyu pa, amuin, kunu' natu' pa biya' agarun. والله لا نؤمن به ولا نصدقه. In agi sin biya' nangasubu, laung namu', siyapahan namu', والله لا نؤمن به أبدا. Di' kami magkahagad kaniya salama-lama, di' kami mamarachaya kaniya salama-lama. ولا نصدقه, iban di' kami kumahagad kaniya. وكان أبو جهل يقول, iban in kiyaunan hi Abu Jahal, nagbichara, يا محمد, O Muhammad, إنا لا نكذبك, bunnal tuud in kami, di' namu' kaw panghimutingun. ولكن نكذب ما جئت به, sumagawa' in piyanghimuting namu', unu-unu na in piyaratung mu, unu-unu na in piyasampay mu. فأنزل الله تعالى, piyaturun sin Allahu Ta'ala in ayat, فإنهم لا يكذبونك, bunnal tuud in sila yan ya Muhammad, way nila kaw piyanghimuting, ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون, sumagawa' in kiyaunan sin manga sila tau anyaya, tau kafir, di' way pamarachaya pa Allahu Ta'ala, in sila yaun amuin pakaayat-ayatan, pakatanda'-tandaan sin Allahu Ta'ala landu' in bunsi nila. Damikkiyan in manga kuffar, ini binsana' nila, in Rasul sallallahu alayhi wasallam hambuuk adlaw makatu. فقال في الثالثة, sambil hikatu man bihan, imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, يا معشر قريش, O kamu manga Quraysh, جئتكم بذبح, awn piyaratung ini pardaakan amuin magsumbay'. فأخذتهم تلك الكلمة. Biyugbugan nila in biya' manga pagsumbay' yadtu. In pardaakan yadtu. حتى إن أشدهم عداوة يرفعه بأحسن ما يجد عنده. Sambil hambuuk dayn ha manga landu' in dugal niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, landu' in panguntara niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kimawa' pa siya amuin susumbayun, pini' niya pa amuin salingkat-lingkat sumbayun. Hati niya, kimagad da siya, papardaakan amuin diyaak sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kanila amuin magsumbay'. Sambil in kiyaunan sin hambuuk dayn kanila, pini' niya pa biya' amuin unu in mapatut atawa kan salingkat-lingkat marayaw sumbayun. ولما ألقوا عليه سلا جزور, ha waktu man biya' biyugitan in Rasul sallallahu alayhi wasallam kaput, amuin kaput, kiyawa' dayn ha pagsumbayan, duun na ka tinai, duun na ka amuin biya' manga pais, atawa kan unu-unu na. Lummi' bakas piyagsumbayan kambing atawa kan unu-unu na. وهو ساجد, biyugit yadtu, iban in kiyaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sa'bu niya nagsusujud. دعا عليهم, nangin duwaa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, diyuwaahan sila. فذاب عنهم الضحك. Sambil nalawa' in pagkatawa sin manga sila kuffar Quraysh ini. وساورهم الهم والقلق. Sambil nahinang yadtu sabab biya' kiyasusa nila, kiyaproblema nila. وأيقنوا أنهم هالكون. Sambil natartantu nila na in sila yaun na mabinsana' na. Sambil diyuwaan in Rasul sallallahu alayhi wasallam hi Utbah bin Abi Lahab. فلم يزل على يقين. Sambil in kiyaunan hi Utbah anak hi Abu Lahab, masi-masi tartantu siya sin hipagbak niya ra in duwaa kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil awn waktu, awn kita' niya layun. قال قتلني والله. Laung niya, bunnal tuud, laung niya, biyunu' na aku, laung niya, hi Muhammad. Ampa in kiyaunan sin Muhammad, yadtu siya ha Makkah. Ampa in kiyaunan niya yadtu ha Makkah. Hati niya naglalayu' sila iban sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nakakita' sadja siya biya' layun, in biya' manga guni-guni niya, panuhuma niya, amu na yadtu biya' manga hambuuk dayn ha manga diyuwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in mahinang sabab hikapuhinga kaniya, hati niya, in ha una-una niya, amu na yadtu biya' manga pamunu' kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hati niya sabab sin tiyayma' na in duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban in kiyaunan hi Ubay bin Khalaf, يتوعده بالقتل. Jiyanjian siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam amu in bunuun. Ay jimanji' siya in bunuun niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. فقال, siyambungan siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بل أنا أقتلك إن شاء الله. Sumagawa' aku in mamunu' kaymu, aku in mamatay kaymu, insya Allah. فلما طعن أبي في عنقه يوم أحد. Ha waktu man kiyugdan, kiyarugsuan, ha liug hi Ubay, ha waktu bunu' Uhud, in kiyaunan sin biya' manga pali' niya sibi'-sibi' da. كان أبي, in kiyaunan hi Ubay يقول, namung siya, إنه قد كان قال لي بمكة. Bunnal tuud hi Muhammad, nakabichara siya kāku' ha Makkah, أنا أقتلك. In ikaw, bunuun ta kaw. فوالله لو بصق علي لقتلني. Simapa hi Ubay, bang sadja laung niya, liyuraan aku hi Muhammad, na laung niya nabunu' niya na aku. Biya' yadtu in buga' nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban namung hi Sa'ad bin Mu'adh, in kiyaunan niya, sa'bu niya Makkah, kan Umayyah bin Khalaf, لقد سمعت رسول الله. Bunnal tuud diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam namichara. إنهم أي المسلمون قاتلوك, bunuun, mabunu' nila kaw. ففزع فزعا شديدا, kiyublaan hi Umayyah bin Khalaf sin kubla amu in nakalandu'. وعاهد أن لا يخرج عن مكة, sambil nakajanji' siya di' na aku laung niya gumuwa' dayn ha Makkah. ولما ألجأه أبو جهل للخروج يوم بدر اشترى أجود بعير بمكة ليمكنه من الفرار. Sambil amu in tiyawag man siya hi Abu Jahal, amu in mamunu', duma mag-atubang ha bunu' Badar, nami' hi Umayyah bin Khalaf, amu in sahalga'-halga' na unta' ha Makkah. Unu in maksud? Ha supaya bang awn biya' manga problema atawa kan unu-unu na hangkaray da siya makapaguy dayn ha pagbunuan. وقالت له امرأته, namung in asawa niya, يا أبا صفوان, ya kaw laung niya ama' hi Safwan, amuna hi Umayyah bin Khalaf. وقد نسيت ما قال لك أخوك اليثربي؟ Unu, kiyalupahan mu na in kabtangan kaymu sin taymanghud mu tau Madina, amuna hi Sa'ad bin Mu'adh? قال لا والله. Laung niya, wayruun ku ra laung niya kiyalupahan, wallah. ما أريد أن أجوز معهم إلا قريبا. In aku laung niya, di' da aku amu in sumuuk. Di' da aku magad kanila. Buwat malaingkan laung niya amu in sumuuk-suuk sadja aku madtu. Biya' hāti in kahalan, حال أعدائه, kahalan sin biya' manga kuntara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban kasahabatan niya. Adapun in kasahabatan iban sin biya' manga miyamagad kaniya, na In biya' manga pamaugbug nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' kantang niyawalihan iban sin ginhawa-baran. Hati niya naghambuk, nagpipikit. وشغل منهم مكان القلب والعين. Biya' da isab sin kantang nahambuk mata iban sin pangatayan. Iban in kiyaunan sin kasila sa amu in bunnal, amu yadtu nahinang sabab, biya' sin kantang tubig, amu in kiyapagangan. Biya' sin kantang tubig, na kiyapagangan siya. Biya' sin kantang sapa', kiyapagangan siya, unu in nakapagang kaniya, amuna in paglasa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini kinaya siya, hati niya in paglasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, nakalandu', minsan pa biya' manga sapa' yaun ini katampanan nila, kaagpangan nila. Biya' tu, iban biya' sin kantang laung niya basi', apabila sumuuk na in magnet, magpikit sila. Biya' tu in lasa nila pa Rasul alayhi salatu wassalam. وكان من أثر هذا الحب والتفاني أنهم كانوا ليرضون أن تندق أعناقهم ولا يخدش له ظفر ولا يشاك شوكة. Dayn ha manga bakas paglasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in matutuud-tuud in paglasa nila, in kiyaunan nila magrida pa sila. Amu in mautud in liug nila, kapalian in liug nila, atawa kan kagindas-gindasan sila, atawa kan sila amu in kugdanan sin unu-unu na aramala, atawa kan maig in kuku nila, atawa kan bahala' na sila in katunukan, ayaw sadja in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hambuuk adlaw, hi Abu Bakar As-Siddiq, anak hi Abu Quhafa, binasa siya sin binasa amu in nakalandu'. Sambil simuuk kaniya hi Utbah bin Rabi'ah. فجعله يضرب بنعلين. Binasa siya hi Utbah bin Rabi'ah sin duwa chinilas. Amu in chinilas, atawa kan taumpa, taumpa nila nakauna yadtu. ونزع على بطن أبي بكر. Sambil kiyapalian in biya' manga tiyan in Abu Bakar As-Siddiq. حتى ما يعرف وجهه من أنفه. Sambil amu in di' na kaingatan, kakilahan in bayhu'. Iban bang hawnu na in ilung ha bayhu', hati niya nakalandu' na biya' manga nagdugu'. وحملت بنو تيم أبا بكر في ثوب. Sambil biya' manga na, ini nahaul na in Abu Bakar Siddiq, diyara nila in Abu Bakar Siddiq, ini piyutus nila na sin biya' manga badju'. حتى أدخلوه منزله, sambil piyasud nila in Abu Bakar Siddiq pa bay niya. ولا يشكون في موته. Way na sila yan nagdura, in Abu Bakar nawapat na. Ha, ولا يشكون في موته. Sabab sin kabinsanaan amu in landu' paminsana' nila kan Abu Bakar Siddiq. Hati niya nakahuna-huna na sila na nawapat na in Abu Bakar Siddiq. فتكلم آخر النهار. Nakapamichara in Abu Bakar Siddiq, biya' manga kahinapusan sin adlaw. فقال ما فعل رسول الله. Unu in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فمسوا منه بألسنتهم وعذلوه. Ha? فمسوا منه, yamungmungan nila na isab in Abu Bakar Siddiq, iban siyusunan. ثم قاموا وقالوا لأمه أم الخير. Timindug sila, amu in naminsana' kaniya iban namichara sila kan Ummu Khair, انظري, kitaa, أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه. Pakauna siya iban painuma na siya. Hisiyu in painumun? Hi Abu Bakar Siddiq. فلما خلت به وألحت عليه. Waktu man minig na biya' manga tau yaun. وجعل يقول, iban in kiyaunan sin Abu Bakar Siddiq, unu in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فقالت والله لا علم لي بصاحبك. In agi sin ina' niya, sapahan ku laung niya, way panghati ku bang unu na in jimatu ha iban mu. Hati niya kan Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال اذهبي إلى أم جميل بنت الخطاب فاسأليها عنه. Kadtu kaw laung niya kan ina' hi Jamil, anak hi Khattab, Al-Khattab, asubuha siya ha tungud bang unu na jimatu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Gimuwa' na in ina' niya, sambil dimatung kan ina' hi Jamil. فقالت إن أبا بكر يسألك عن محمد بن عبد الله. In agi sin ina' niya, bunnal tuud laung niya, hi Abu Bakar Siddiq nangasubu ha tungud hi Muhammad anak hi Abdullah. قالت ما أعرف أبا بكر. Laung niya, di' ku laung niya kaingatan hi Abu Bakar. ولا محمد, di' ku laung niya kaingatan hi Muhammad. وإن كنت تحبين أن أذهب معك إلى ابنك ذهبت. Bang laung niya in kiyaawnan mu, kabayaan mu, إن كنت تحبين, amuin mabaya' kaw magad aku laung niya kaymu harap madtu pa anak mu. Sambil miyanaw sila, miyadtu na sila. قالت نعم فمضت معها حتى وجدت أبا بكر. Sambil kita' na hi Ummu Jamil hi Abu Bakar As-Siddiq, سريعا دفنا, nasakit na, nahaul na. فدنت أم جميل, simuuk na hi Ummu Jamil. وأعلنت بالصياح, sambil imulak siya sin ulak amuin makusug. Laung niya, والله إن قوما نالوا هذا منك لأهل فسق وكفر. Bunnal tuud laung niya in manusiya' amuin himinang kaymu bihan, naminsana' kaymu sin biya' yan paminsana', na siya na yadtu in tau baldusa. Tau way pamarachaya. وإني لأرجو أن ينتقم الله لك منهم. Bunnal tuud laung niya in aku, pangayu'-ngayuun ku, mura-murahan amuin bausan da sila sin Allahu Ta'ala sabab sin kahinang nila kaymu yan. قال فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Unu na laung niya in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? قالت هذه أمك تسمع. Laung niya in agi hi Ummu Jamil, yari laung niya in ina' mu, diyungug niya ra. قال فلا شيء عليك. In agi sin ina' niya, wayruun na biya' manga kasusahan mu. قالت سالم صالح. In agi hi Ummu Jamil, wayruun na kasusahan mu, in siya marayaw da. In agi isab sin ina' niya hi Ummul Khair, laung niya in siya salim, salamat da, sarta' ha lawm da karayawan. فقال أين هو, hawnu na hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? قالت في دار ابن أبي الأرقم. Yadtu ra siya ha pagtawagun madrasa nila, panagnaan madrasa nila, tampat pagsasambahyangan nila, tampat pagtipun-tipunan nila, ha dar Ibnu Abil Arqam. قال فإن لله علي أن لا أذوق شرابا، طعاما ولا شرابا، ولا أشرب شرابا، أو آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. In agi sin Abu Bakar As-Siddiq, di' aku makagaus kumaun iban minum sin unu-unu na inuman, sahingga makaabut aku, makaratung aku pa Rasul, madtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil diya na biyan, himundung na in Abu Bakar As-Siddiq, himundung na in manga manusiya' ha daig niya, pangdaig niya, ha libutan niya. Sambil diya nila na gimuwa' in Abu Bakar As-Siddiq, sambil piyasud nila na pa bay sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' hādtu in pag-iman, hambuuk upamahan pag-iman sin sahabat, paglasa nila pa Rasul alayhi salatu wassalam. Ini katu sabab amu in mahinang pangamdus, pagsabar, landu' in kusug niya, amuna الشعور بالمسؤولية. Amu in iyanggautaan nila in responsibility. Bunnal tuud in kiyaawnan sin manga sahabat, niyananam nila in responsibility, amu in responsibility landu' jukup siya. Amu in kumpletu siya, amu in sampurna' siya. Amu in responsibility landu' in laggu' niya, landu' in luwag niya. وأن هذه المسؤولية لا يمكن عنها الحياد والانحراف بحال. Bang mu biya' manga in mas'uliya, in responsibility ini, bang mu biya' manga ini tali-taliun, di' mu siya biya' manga maig-ig sadja hangkaray. Atawa kan amu in ha kahalan, di' mu siya maus-us, amu in kissahun sadja. Sabab nakalandu' biya' manga in ini pagnanam nila ha mas'uliya, responsibility amu in dihil kanila. والعواقب التي تترتب على الفرار عن تحملها أشد وخامة وأكبر ضررا عما هم فيه من الاضطهاد. Sambil in ending atawa kan amu in biya' manga ini hinang nila. Di' sila makagaus amu in maguwi' Sarta' yan duun in biya' manga tiyatanggung nila in responsibility yaun. وأكبر ضررا, minsan pa biya' diin biya' manga laggu' kamudaratan duun kanila, masi-masi da tiyatanggung nila in biya' manga kasigpitan, kabinsanaan. وأن الخسارة التي تلحقهم, iban in biya' manga kalugian, bang sawpama niya kalusungan, puas sin biya' manga bang sila miyaguy, لا تقاس بحال على المتاعب التي كانوا يواجهونها نتيجة هذا التحمل. Dayn ha sabab sin pagtanggung nila sin responsibility da'wa, amuin panawag-tawag ha agama Islam, pamaugbug sin agama Islam, bang mu biya' manga kiyasun, sukurun, di' siya masukud. Iban kabinsanaan, laul, bang mu biya' manga kumawa' kaw sukud, pagsusukud, di' siya masukud amuin laul, iban hapus ha pag ini bugbugan sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu biya' manga الشعور بالمسؤولية, ini biya' manga biyubutang nila tuud ha pangatayan, in pamaugbug nila ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun ha huling jaman ini, kamatauran sin naggugulal Muslim, in biya' manga responsibility nila, biyubutang da kuman ha pais-pais. Biyubutang da kuman ha panamung, bang nalawa' in tamungun, bang nalawa' in biya' manga panyap, na malawa' da isab in biya' manga pamaugbug nila ha agama sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Ini kaupat, الإيمان بالآخرة, pamarachaya nila ha adlaw mahuli. Amu yaun biya' manga hikakusug sin pagnanam, panggayunggung ha responsibility, mas'uliyah, dihil kanila, amuin mapatut nila bugbugan. In kiyaunan nila yakin sila. Amuin yakin bunnal. In sila pagdatung ha adlaw mahuli, tumindug sila ha unahan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Timitindug sila. يحاسبون بأعمالهم دقها وجلها. Bistahun in kakahinang nila. Sibu' da matampal iban nakatapuk. صغيرها وكبيرها. Sibu' da in amal nila yaun sibi'-sibi' iban dakula'. فإما إلى النعيم المقيم وإما إلى عذاب خالد في سواء الجحيم. Duwa ra in pagpian. Bang bukun in datungan pa surga' sin Allahu Ta'ala amuin ni'mat salama-lama landu', atawa kan harap pa siksa' sin Allahu Ta'ala amuin salama-lama da isab siya wayruun na paghundung niya amuin narka' sin Allahu Ta'ala, والعياذ بالله. Amu yadtu in bibissa nila. Bang aku magbiya' ini narka', bang aku sa magbiya' ini, insya Allah Ta'ala surga'. Damikkiyan bibista nila in hinang mangi', sibu' da asibi' iban dakula', hinang marayaw, sibu' da dakula' asibi'. Biya' yadtu biya' manga in kahalan pamarachaya nila, pa pag-iman nila pa adlaw mahuli. Iban in kiyaunan nila, iyusal nila in kabuhi' nila duun ha antara' sin angan-angan iban sin pagmabuga'. Kabuga' pa Tuhan, iban angan-angan tutungbasan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. ويرجون رحمة ربهم, iyangan-angan nila amuin rahmat, ulung, kasi sin Tuhan niya, Tuhan nila Rabbul Alamin. ويخافون عذابه, iban landu' in buga' nila ha siksa' sin Tuhan nila Rabbul Alamin. وكانوا, biya' sin siyabbut sin Allahu Ta'ala, يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Suratul Mu'minun ayat 6. Hirihil nila, hipagnapaka nila, unu-unu in kiyarihil kanila, biyabugbugan nila, unu-unu in pangdaakan kanila, وقلوبهم وجلة. Iban in pangatayan nila, najujugjug sin buga'. أنهم إلى ربهم راجعون, in angan-angan nila, in sila harap pa Tuhan nila ra magbalik. Amu yadtu in kiyaunan nila. Iban in kiyaunan sin sila, kiyaingatan nila bunnal tuud in dunya ini, in kabinsanaan, in siksa' di, iban in kasaddapan sin dunya ini, di' siya maabut pa kasannangan ha lawm sin surga', iban di' siya maabut ha kasigpitan iban kabinsanaan ha lawm sin narka'. Minsan biya' manga hangkapikpik sadja, atawa kan hambuuk langaw sadja, di' siya biya' manga, di' mu hika-compare. Landu' tuud in biya' manga sibi' sin kasarapan sin dunya ini, iban sin kabinsanaan, in yadtu sibi'-sibi' ra tuud siya. Bang mu biya' manga i-compare ha hanglup, masibi' pa da in hanglup. وكانت هذه المعرفة القوية تهون له متاعب الدنيا. Sabab sin pang-ingat nila ini, panghati nila ini, amu yadtu in kiyagaan, kiyaluhay kanila, amu in minsan pa biya' diin laul ha dunya ini nating da kanila, kasisigpitan dunya ini pait, kananaman nila ha dunya ini, niyanating nila sadja, wayruun yadtu kanila. حتى لم يكونوا يكتثرون لها ويلقون إليها بالا. Sambil bukun in kiyaawnan nila, amu in piyapataud nila, in paghalga' ha dunya ini, iban biya' manga dihilan tuud attention sa taud-taud na attention in dunya ini, biya' yadtu in kiyaawnan sin manga sila, sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adapun ini kalima, amu in Qur'an. Labi luba' na ha time, amu in nagsigpit na. Amu in ha time, nakalandu' na biya' manga paminsana' sin manga sila kuffaru Quraysh, magnaug isab biya' manga surah, kasura-surahan dayn ha Qur'an sin Allahu Ta'ala iban kaayat-ayatan. Amu in timitindug mahinang dalil, hikahugut, amu in duun bunnal, mahinang siya biya' manga foundation sin agama Islam, التي كانت الدعوة تدور حولها, amu in kiyaawnan sin biya' manga panawag-tawag, duun siya naglibut-libut, بأساليب منيعة, duun ha uslub, amu in ini uslub sin manga sila kuffaru Quraysh, amu in panglang nila, وخلابة iban pangdupang nila, وترشد المسلمين إلى أسس, iban hihinduan sin manga ayat ini, iban sin surah, kasura-surahan ha lawm sin Qur'an, in manga sila Muslim, amu in foundation, amu in giyanta' sin Allahu Ta'ala, أن يتكون عليها أعظم وأروع مجتمع بشري في العالم, amu in mahinang siya hambuuk dayn ha manga society sin nag-agama atawa kan agama Islam, وهو المجتمع الإسلامي, siya na society sin agama Islam, mahinang amu in mapaawn, mahinang siya makahinang society, amu in society, society siya sin agama Islam. وتثير مشاعر المسلمين ونوازعهم على الصبر والتجلد، تضرب لهذه الأمثال وتبين لهم ما فيه من الحكم. Ha, amu in biya' na sin sawpama niya, baytaan kita sin Allahu Ta'ala, أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Unu ha bistahan niyu, sumud na sadja kamu pa surga'. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Sumud na sadja kamu ha surga' ha bistahan niyu, amu in di' na kamu paratungan, biya' sin dimatung ha manga nakauna dayn kaniyu. مستهم البأساء والضراء, nakalabay sila ini panandas, nakalabay sila ini kasannangan, ubus panandas, وزلزلوا, iban kabuga', najugjug da isab sila, حتى يقول الرسول, sambil nakabichara in Rasul nila, والذين آمنوا معه, iban in bariman, amu in miyamagad kaniya, miyamagad pa Rasul yaun, متى نصر الله, ku'nu ta dumatung in tatabangan sin Allahu Ta'ala, jawaban sila sin Allahu Ta'ala, ألا إن نصر الله قريب. Bunnal tuud in tatabangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in siya masuuk na. Hati niya in ayat ini, biyaytaan sin Allahu Ta'ala, ayaw kamu sumingud. Amu in biya' manga, biya' sin kahantang nakauna dayn kaniyu ummat, in kiyaawnan nila, nabinsana' da isab, awn da isab kasannangan, ubus nabinsana', ubus najugjug, hati niya, naawn da isab biya' manga pagbuga' ha time nila. حتى يقول, sambil nakapamung in Rasul nila yaun, iban na sin bariman, miyamagad pa Rasul yaun, ku'nu ta in tatabangan yaun. Ha, nangasubu, ku'nu ta in tatabangan sin Allahu Ta'ala. ألا إن نصر الله قريب. Baytaan sila sin Allahu Ta'ala, na bang kamu sumabar, tatasan niyu biya' sin panatas sin sila nakauna yadtu, bunnal tuud in tatabangan sin Allahu Ta'ala masuuk na. Biya' tuud isab kiyabayta' Alif Lam Mim, أحسب الناس, unu ha bistahan sin manga manusiya', أن يتركوا, pasaran na sadja sila, أن يقولوا آمنا, amu in magimumungan, nag-iman na kami, وهم لا يفتنون, in sila di' na tandasun. لقد فتنا الذين من قبلهم, bunnal tuud, tiyandas namu' in manga ummat nakauna dayn kanila, in manga manusiya' nakauna dayn kanila. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Kaingatan na sin Allahu Ta'ala bang hisiyu ta in nagsabunnal, sabunnal in pag-iman niya iban kaingatan sin Allahu Ta'ala bang hisiyu in puting in pag-iman. Amu yadtu biya' manga ayat, manunjuki amu in ini pamulansang kanila, ha supaya humugut in pangamdus nila, pagsabar nila duun ha agama, pamaugbug ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan biya' manga matampal ini kahantang, وكان القرآن يسير بالمسلمين في عالم آخر. In bunnal tuud in Qur'an, hihinduan in manga Muslim, bang biya' diin amu in manaw duun ha alam, ha tampat, amu in tampat miyamagad ha aturan sin Allahu Ta'ala iban Rasul niya sallallahu alayhi wasallam. Aywa. Ini kaunum niya بشارة بالنجاح. Amu in biya' manga pamulansangi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud amu in pagpakuyag, amu in sungda, amu in manga bayta', amu in ha susungun. Way pa nakabayta' kaniya tau manusiya', buwat malaingkan amura in biya' manga Rasul sallallahu alayhi wasallam. ومع هذا كله كان المسلمون يعرفون منذ أول يوم لاقوا فيه الشدة والاضطهاد. Kaingatan da sin manga bariman, ha time sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga kasahabatan, panagnaan pa simud sila agama Islam, asal awn na sadja biya' manga kabinsanaan, atawa kan ini kabinsanaan, atawa kan panandas, أن الدخول في الإسلام ليس معناه جر المصائب والحتوف. Bukun in kiyaunan pagsud ha agama Islam, na bang kaw nakasud na duun, biya' wayruun na kasigpitan kananaman mu, ini salamat na kaw dayn ha kamatay. Bukun biya' yadtu. Asal kaingatan nila bang sila sumud pa agama Islam, mataud kabinsanaan, mataud panandas, atawa kan mataud kasigpitan in labayan nila. بل إن الدعوة الإسلامية تهدف منذ أول يومها إلى القضاء على الجاهلية الجهلاء والنظام الغاشم. Sumagawa' in agama Islam, in panawag-tawag da'watul Islamiyah pag-iyanun, naghadap siya, awn siya mission. In mission niya duun, panagnaan pa dayn ha adlawan sin pagda'wa sin agama Islam, amu in igun in biya' manga kakahinang sin kajahiliya. Hinang time sin manga way pa simud in agama Islam, igun yadtu. Batalun siya. Kakahinang sin manga sila tau awam. ونظامها الغاشم. Amu in iban nizam aturan, amu in way na imamu, amu in aturan anyaya siya. وأن من نتائج في الدنيا وبسط النفوذ على الأرض والسيطرة على الموقف السياسي في العالم لتقود الأمة الإنسانية والجمعية البشرية إلى مرضاة الله وتخرجه من عبادة العباد إلى عبادة الله تعالى. Iban dayn ha manga maksud amu in pagda'wa ini, ha supaya amu in ini in pagdunya, bukun in maksud duun, amu in ha supaya in biya' manga pagiyanun ini lumuhaya kita ha pagdunya sin kita, atawa kan kapamarintahan ta in mawqif siyasi fil alam, biya' manga pagpolitics, atawa kan unu-unu kita in mamarinta, sumagawa' in maksud tuud لتقود الأمة الإنسانية. Ha supaya hangkan na kita magda'wa supaya in ummat ini manusiya', pagkamanusiya', humanity, iban sin biya' manga ini dahun ta in kamatauran, atawa kan mangdahi kita, manawag-tawag kita pa manga sila manusiya', amu in hikarida kanila sin Allahu Ta'ala. وتخرجهم من عبادة العباد إلى عبادة الله. Iban ha supaya makaguwa', makaig sila dayn ha pagtag-ipun, pag-ibadat. Amu in duun sila mag-ibadat, ha pagkahi nila ipun da isab. Hati niya, pag-ibadat duun ha piyapanjari sin Allahu Ta'ala, harap madtu pa pag-ibadat amu in tunggalun in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Igun. Hati niya in pagda'wa, panawag-tawag ini, panagnaan tuud, amu in ha supaya malawa', maig in pagshirik ha hula' ta ini, iban tumaud in manunggali pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Amu yadtu dayn ha manga ini sabab, hikaunum sabab, hangkan biya' manga ini mayta' kimamdus sila, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mataud pa biya' manga ini topic. Insya Allah Ta'ala, mura-murahan maubus ta in hambuuk kitab ini. Ini biya' manga, itu na sadja, kulang na biya' manga waktu ta ha ini, adlaw ini, dum ini. Mura-murahan ta pagbarakatun katu' sin Allahu Ta'ala in ini dum ini. Iban mura-murahan, amu in makasud kita pa lawm surga' sin Allahu Ta'ala, iban malappas in ha narka' niya. Iban salam duwaa duun kaniyu katan ha manga sila dimurungug, timataynghug, tiranan ini. Iban ha manga sila amuin gaus baugbug. Hangkan nahinang sabab masi-masi pa biya' manga programa ini, insya Allah ta'ala. Na tuput Allah ta'ala dayn makaingat tumungbas kaniyu. Didtu na sadja, سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.